Saguday nga ro ti surat ni Monet. Dear Cousin. Magustuak unay na ti kanta nga Ilocano nga riribok to'y biyag ko ni Lea Dansalan. Ngay supay no ka ti magustuak nga kankantaen no ada video okay. Ang saan ko pulos sa ninamnama nga dumteng iti panawen nga ti liriko dayta nga kanta. Kadagbalin nga pagsarmingan to ti biyag ko. Kasi niyong awagan daklatan iti Monet iti Paway Ilocos Norte. Erugik man nga rod ti amin. Idi ta na po kawen anamin pinsan ti komunikasyon mi kini Django nga kaayan-ayat ko idi. Nga agtrab-trabaho iti barko akas may nga siman. Nabayaga panawen sibod idi naudi nga si makay ti barko nga nagapa kami. Ket awanen ti komunikasyon mi. Sana kapulos nakaawat ti message na itawag na. Kat gabuta pa check nga dinakon kayat ni Django nga ti pamatik idikat adan sa bali nga babae ti biyag na. Pamatik idikat awanen ti relasyon mi pay. Isu nga inaklon kumeten ti panagayat ni Darwin. Ni Darwin nga nagaget nga nangarim kanyak iti nasurok 5 bulan. Ni Darwin nga may isa nga tricycle driver iti ili ti San Nicolas iti metlaing probinsya ti Ilocos Norte. Nagamammo kami gapot agtab-trabaho ak iti may isa nga sikat amol nga adda iti ili da nga San Nicolas. Kat gabuta patsek nga adda meten ti mariknak nga ayat para ken kuana. Agyamanak Monet, agyamanak. Oh, uy, Darwin, di nakaruko pinakastakit adata dito pagtrabahuag. Ay, sorry. Ti ambok namin kat awan ti makaisturbo ka data. Ken gaputi nalaos ka ragsakwi ti panangaklon mo kanyak Monet. Isungan tsak na tirik nak. Sorry. Kitagyamanak. Alain ka nga ituloy ti panagpasada mi ti tricycle. Baka kit noong tanak ni Busko no, agbayag ka pa dito ket makita na ka. Sige, maawatan ka. Excited lang namin nga talaga. Yes. Agkaano ka dito day off mo, Monet? Ha? Ito no, umay nga Domingo. Ay sige, umayak to. Umay ka dito, day off ko nga ron. Saan? Umayak to iti balayo. Paway? When? Kaya't kun nga amo dagiti naganaking ka. Kat nukas kasanulayan kat kintawek ton katakwada dagiti imam. Kaya't ka nga asawain, Monet. Allah, nagalistumet ten. Kasungsungbat ko laing keng ka, Darwin. Kasar nga dagusen. Kat man ano ko basta umayak to Monet. Kin talaga nga kaya't kun nga agkasar tanong mabalin laing. Kat nakasagana akon. Ha? Adon ti ornong ko. Oo, iso ngayon tong Domingo. Umayak to di balayo. Umayak to di Paway. Anyati ko na, Monet. Ada umay nga sa nga ilimin to no bigat. Hasta ka di. When na nang, ni Darwin. Tricycle driver nga taga San Nicolas. Nobyok na nang. Anya? Nobyom? Wen. Anya nga ro dagiti tinasken nga may sagana. Ibagam kanyak. Kit imbagakon ka ni tatang nanang. Kit mapanak to kano kumalap iti tilapia iti fish cage na. Kit may samot laing siguro ni Darwin nga umay dito eh. Awan nga tamat sa bali nga kadwana nanang. Ay, itaman pa nga adda umay dito'y balay nga nobyom. Kat di mo met inyam amo ngamin di mo met inayaban ngamin di dati nga nobyom. Oh, asin utahin di mo na nga nobyom, Monet. Dati siman. Ni Django nanang. Django. Wen nanang. Kat api ngamin nga dim imay dito eh. Kat no kumata ibagana iding, imbagana ko maiding nga kayat nati umay anana nga kat imay kumamat. Inayabak kuma. Katunggal awan iso na iti barko, di namat ibagang nga umay dito eh. Narigat mo to siya ti ang mga awis keng kuana. Anya? Uwan nanang, manuabulan no kwa nga, ada dito isakbay nga sumakay manin iti barko. Angin, di namat rinanta ti umay dito eh. Tapno kung mamamuna kayo kumamat kini tatang. Kat ni Darwin kat iso na mismo ti nangibagang nga umay dito eh.
Halos kaaklon ko laking kwa na nanang, kaya't na kay nga mamamon. Jakmat nga rod nga, mabalin nga ibaga nga saan, nanang. Ay, kat talaga Kat imbagman at kayat na kami nga mamamon, kat nabiit kay pay gayam. Hindi kay, kaaklon mo laking kwa na ako na. Uwan, nanang. Madamag ko man anak ko, nanang. Apay ngamin nga nagsina kayo iti dayjay nga siman. Ti amok man no awan ti problema yo. Kat idinaudi nga simma kay ti barko nanang, kat adda saan mi nga nagkinaawatan. Sakit saanin nga nagchat-chat kan nagtawtawag kanya. Nakipinatang kan met. Oh, makachat kan makatawag met kanya kiti uri adda iti barko. Siguro akit adda sa bali nga babae ti biyagnan. Ngem sigurado ka. Kat nagsina kay ka din. Kat kasla sinalatan ananang. Tadinak mo't tawtawagan Kat nasurog mo't makatawenen. Ay kit amangan mo't no busy lang iso na anak ko. Iso nga di nakamatawagan. Nanang, no talaga nga ipatpatag na kumapay ni Django, ipamuspusan ako mati amin tapno matawagan naklaeng. Iso nga di naklakit din ay ayatin ni Django nanang. Adalakit din sa bali nga babae iti biyag na. Ken maysa. Saan kun nga ayatin ni Django nanang ta ni Darwin ti patpateg kon? Ni Darwin. Yan yati ko namitay, tricycle driver laeng, isot nang isukatam king kwa na. Ha? Saan yung alalangin ti tricycle driver nanang? Ken saan yung alalangin ni Darwin, gaputa bukod na ti tricycle nga ipaspasada na. Ken kuna na nga adukan ti urnong nan iso nga, nakasagana nga rod nga mangikasar kanya kon. Agmano akman kada kayo nanang. Nanang ko naklatan ta kas tanto madla ti awag ko kada kayo no agasawa kamin kini Monet. Ay kasya na kani Apo Diyos anak ko. Akit no da kayo ti talaga nga agkagasa ti anak ko akit apekit din nga saan. Ay maikarkari kami lakit di kada kayo anak ko. At papada tayo laing ti kasasaad nanang. Nanang, padanunan tayo ni Darwin. Alakit dumalong ka anak ko. Ay pasensya ka na. Ay adadatatang nyo di talikod ti balay. Madamadan nga agtuntuno kadagiti kinalapan na nga tilapia. Ay sige, agtaros kami nga rod kini Darwin jalikoden nanang ta. Inakmit iyam amoy suna kini tatang. Umay kan Darwin. Sige. Itay pa nga magagara ni tatang nga makakita king ka. Gasta ka di. Wen. Ken nang runa nga magagaran nga makaraman iti bitbit mo nga arag. Sige. Ken uray siya ket magagaran nakbot ka ng agpulutan iti tilapia. Inimas ko tinangan, Monet. Ato tinakan ko na. Lalo dati tilapia, presko nga talaga. Naimas kami ti sidain kat medyo inimas ko mo tinagtagay. Okay lang. Ti problema kita Monet kat ne. Yip-yip yung nakbatan. Ha? Makaturugak. Sakit nagpintas, nagmayat ti angin na dito ayan nyo. Saan nga problema dayta? Alam, may kata iti silid ko nga maturog ka. Ha? Iti silid mo? Kituin, man ano ko na-press ko iti sumrek na angin iti silid ko. Sige, inta ka rin. Pasensyakan kanyak Nakaistorbo ako una yung king ka. Anya nga nakaistorbo met. Dito iti silid mo? Wen. Sumrek ka. Sige. Pasensyakan medyo saan nun nga naurnos. Mayat. Sikakit diti agpasensya Nabarte ka ni tatang. Ken nakaturog ti iti papag di talikod. Alis to nga mabarbartek aminin ni tatang katag ito'y talakayin. Agplastar ka nga ro din ta iturog mo pa'y. Api nga rekep mo dito kit rumarak pa'y. Samon to lang irekep ay ton makarwarak. Uy, Darwin. Monet. Darwin, di nakarang ko pinakasta. Malim pa'y laing, nalawag pa'y laing. Si Riring pa'y laing ni nanang. Amang ano. Ipatpateg ka unay-unay, Monet. Kut naan yaman ti mapasamak ka data. Ikarit na saan ka baybayan. Ikasar ka. Ikasar ka, Monet. Uy, Darwin. Darwin, saan na nga agkan? Awan mo ti makakita ka data. Ada ni nanang mo itiruar nga mga asikaso kadatatan mo. Uy, nangyan kasanong din sumrek dito balay. Tao may dito silid ta. Kasanong din na yaban na. Saan mit siguro?
Kat bayat nga tayo na jacket. Gundawayan tan mo net. Darwin. Ala. Anya ti. Darwin. Darwin. Oh, Darwin. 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 Agked-ked ako maidi iti kayat ang mapasamak ni Darwin kasinyong saan nga gaputa jak kayat tir aramiden na. No di kat gaputa nalawag pailaing kat siririing pailaing ni nanang at na pailaing di kat itaduma nga kabagyak karubami nga agiinom iti likod ti balay. At anya ti kayat na anya kadit kayat nga aramiden ni Darwin kanya. Aging nga maganasak metender aramiden na nakabarbara dagiti agyak na kanya kasinyo nakairot ti arakop na. Oh, Darwin. Oh, Monet. Oh. Gapo siguro iti ininom na nga arak kasinyong kat kastaon ay tirugso ni Darwin. Kalpasan na ngay nagkandag iti bibig ko. Ininot na nga inikat ti pagananay ko kasinyong. Saan ako nga nakapagked-ked pay. Saan ko nga nalagip nga siriring pay ni nanang. Saan ko nga napanunot. Nga iti kanito ket pagunyan nak ayaban ni nanang. Nga no jak makapan ket panunutin na lakit ti nga sa baling aramiden mi ni Darwin. Angin ko namet ti may nga paset ti utek ko ket man ano ko ma. At takan iti umno nga edad, Monet. Saan nga takis ti aramiden nyo no lakit di tagpinpin na tig kayo kini Darwin. Sa bagay. Ipatpatig ko ni Darwin ket patsik nga ipatpatig namin. Oh, Darwin. Agkam titingid ko. Magusto mo ka di? Magusto mo nga agkak titingid mo? Iparit nagking ka ti panagayat ti may nga tricycle driver. Taluganam to ti sidecar ko, madamdamalain. Agkam ti barukong ko. Oh, Darwin. Oh, Monet. Nagkinis ti kudil mo, Monet. Naglamuyot. Nagmayat nga agkan. Papanam. Agpababahag pa Naimas tay tilapia nga kinang ko itay. Ang imada sa bali na tilapia nga sapsapulen ti bibig ko kendilak. Ada sa bali nga tilapia nga kahit ko nga kanen, Monet. Tika di tilapia, tikahit mo nga kanen. Wen, Monet. Tay mismo nga tilapia, tikahit ko nga kanen. Nasamsam itmanen ngem deti katiliw nga intuno ni tatang mo itay nga tilapia. Ay, talaga. Sige, ipabusoy ko, Darwin. Kanemon ti tilapia. Agiyaman ak, Monet. Darwin. Darwin. Tapinungot na. Ganas ngamin. Sige kanimpay, Darwin. Kanek pa'y tapungutin nakpay kasta. Ala sige. Anusak. Ibturak ti sakit ti parang pungot mo kanya. Darwin. Nakalalay nga mga antitilapyak ni Darwin kasinyong. Kaslamangan iti 1/4 nga kaiwa iti sandya. Nayarig ko. Nasaan laing nga titilapyak ti kang kanin nang. Kasinyong
Ita palae nga napadasak nga adda ng dilpat ti pagruwaranti rugit ko. Medyo maariye ka kididamo ang idi na sanay metten ket nagganas sa balimit ka hindi ganas na maglaingin kidita maglaingin ta kalablabar ko itay. Kat kalpasan na ka sinyong ti amo kidikit ibaga na nga syakmet ti mang romansa king kuanang siguro mabain pa ilahan nga mangibaga gaputa damo mi. Siya kadimit ti. Siya kadimit mang romansa king ka? Uri saan pa ilaing no, di ka pinakasagana. Pengar nga nagdatakan. Nagdataak, ngamin kat, kasti ko laking ka itay, Monet. Kaya't kung nga ilugang ka iti sidecar ko. Anya? Ilugang ka iti sidecar ko. Aglugang ka. Dita. Dito'y, tugawang ka? Yes. Padasem ti sidecar ko. Sige. Nakalugan ako niti sidecar mo. Sige. Paandari ko na roden. Tricycle ta. Mapadasam met ti aglugan ti sidecar ko. Monet. Sige. Sige, medyo umangat ka ba Kasta. Tapos, baan mo siya ti agtrabaho. Okay. Okay, Darwin. Mayat? Yes. Nagmayat ti taltag ti sidecar mo. Nagmayat ti taltag na. Nakataltaltag, Darwin. Monet. Monet. Agyamanak na nagsakay kay ti sidecar ko. Darwin. Monet. Darwin. Monet. Naipay ko nga rod ti amin ko kini Darwin kaday di nga malem kasinyong nga ditoy nga napaneknekan na nga saan nga isuna ti mo na nga lalaki nga nakatagikwa kanyak. Ngem kalpasan tinapasamak kada kami inkarina manen nga di naktubaybayan. Inkarina nga ikasarnak nga uray no saan nga isuna ti mo na nga lalaki nga nakaipaayak ti kinababae kasinyong si aawat kanulat ta kanya. Takunana ket awan pateg tinaglabas. Di ngamin Manong Wilson and Manang Mayda May. Manong Wilson gawiran, Manang Mayda May gawiran, nga celebrar iti wedding anniversary. Awan pateg tinaglabas. Kasti paborito nga kanta ni Manong Wilson. Idi rimuar kami iti siled ko kasin yung nakiktot kami ta adda ni nanang iti salas nga. Nakabanikes. Nga urayan nagayam nga rumuar kami. Sana ko na nga impasabat kada kami nga. Monet, amok tinaramid yu tita silid mo. Nangig nagayam tinaramid mi kini Darwin. Kaya't na kami kano makasarita. Ket dito nga rod nga kinasarita na ni Darwin. Kadin ka rin ni Darwin kaninanang nga iti umay nga Domingo ket umay danton mga asawa. Kas karina kanyak nga dinakbaybayan nga ikasarnak kalpasan nga dan napasamak mi. Kas tametin karina kininanang. Ket idi kinadominguan na kasinyong kas jay nga rod tinapasamak. Imay da nangas asawa akadwa ni Darwin dagiti naganak ken kuana. Ket dito nga namamumi dagiti naganak ken ni Darwin kasinyong nasasayaat da, nadayaw da. Dagos mo't nga nagkatunusan dagiti aggaabalayan tubi. Dagiti naganak kanya ken dagiti naganak ken ni Darwin. Nga nagtutulagan min ti kasar mi. Ket awan met unay ti nagsusupadian mi iti idea no kaano sa dinno nga maangay gapu talalakyan
ni ti partido si Darwin, kaputay sudat lalakyan, akit imanugot kami nga sa San Nicolas nga maangay ti resepsyon, kastameten iti seremonya. Urita si digmat lang ti paway ken San Nicolas, agdeket lang nga ili. Nga nagtutulagan mi nga kalpasan ti 2 a bulan ket maangay ton ti panagkalay sami kasinyo. Angem ti makadakas kasinyong kalpasan la iti sumagmamano nga aldaw, sipud day di pa nagtutulag mi. Bigla nga timawag ni Django kanyak. Dim sa agayam iti barko, dagayam isunan. Ngajak man pulos ammo. Kat sinong bata ka, gaputasahan kumat nga ammo, samot nga naka-phone book dyan number na. Siguro agad ka, barbaro nga number, tinusar na. Ha? Si ka nga paiso? Django? Nanapaot ka dila unayin nga di ka tinawagan? Pasensya kan, sweetheart, Nagka-problema nga minti barko nga nagsakayak. Iso nga di ka pulos na tawagan ni Kat ada ako dito balay. Ada ako dito batak. Mailiwak la unay king ka, sweetheart. Sweetheart? Nangig na ka di? Kuha Django. Boses mo pa'y lahing kit kailiw kon. I love you so much, sweetheart. Kat matungpalin ti kariking ka. Nakalpasan iti talo na tawen nga relasyon ta. Ada akong tapno ikasarkan. Kat, Django. Umay ka dito balay. Umay ka dito batak. Kaya't kang makita, sweetheart. Mailiwak la unay king kan. Basta umay ka dito balay. Tagsarita ta. Tapno nagkita ta. Urayin ka, sweetheart. O anya, maure ka? Agur urayan da papakin mama. Ken siyempre, ada di kiti sarabok king ka, sweetheart. Angim, Django. Ada ka diti problema? Awan. O sige. Umayak to dito balayo into numalem. Sige, namnamain ka. Urayan ka nga urayan, sweetheart. Ala. Sige, umayak to kunak metten, Diyos ko. Anya da ito nga mapaspasamak. Mariribukanak metten. Jack tumat nga minamnamain nga tawagan ni Django itang adda isunan. Ti amo kakit nalipatan na kun kalpasan tinabayag nga panawin nga saan kami nga nagkita ken nagsarita. Diyos ko. Apay mit nga nagwenak. Nakatangtanga, apay nga nagwenak. Apay nga wen ko na kiti imbaga na nga mapala kiti balay na. Bahala na. Inaklatan o ritanasken nga mapanak tapno makapagsarita kami. Taipudnukon kun kwa na ti amin. Masapul nga dan ti closure mi. Ibagak ken kwa na nga da sa bali nga nobyo kon. Ibagak ken ni Django nga da sa bali nga lalaki nga patpatig kon. Masapul nga makapagsarita kami. Tapno adama ko na nga closure mi. Tapno saanin nga mangnamnama pa'y kanyak. Munet. Uy, Django, wait lang. Kulak mo nagsarita ta. Di ka di mailiw kanyak? Agsarita ta ako, ma. Ang imda, gustak met kinarakop kin. Uy, api nga inagkanak. Django. Django, no. Munet, I miss you so much. I love you. Aggulagulak idi kasin yung angim na pigsa ni Django. Jack meten maawatan ti riknak. Gabuta idi ta mariknak manen tinairot nga arakop ni Django. Idi ta mariknak manen tinabara nga agek na kanyak. Kasla Jack meten maawatan ti riknak.
Jak meten naliklikan, jak meten na igawid tiriknak. Jak meten na tepelan, balbalsek meten, dagiti arakop kinagek ni Django kanya kasinyong. Django no, saan? Nagsarita ta lang. Django! Numanin nagkedkedak em guyuden nan tumanen ti siket ko. Idepel lang tumanen ti rupa na kanya ket agkan nan tumanen dagiti bibig ko. Nakaslaak la nakakandado ken kuana. Django agsarita ta. Madamdama. Django. Aging nga jak napupuutan nga adda kam gaya men iti uneg ti siled na. Django no. Nga idi ikaten na iti blouse ko ket saan Django? Django. Django. Nigamam ti parukong ko. Kas dati nga raramidik. Ngunit. Django. I miss you so much, Ngunit. Inot meten nga naikat na ti pagan-anay ko kasinyo. Jak pagi din napuutan no kasano na nga inikat ti pagan-anay na. Kadagpadpada kami nga lamo-lamo nga aday ti rabaw ti katre ti siled ni Django. Nagtultuloy nga rod ti panaglanang dagiti bibig mi. Ano manen malagip ko. No, Django please. Sarita tangaw mo na. Madamdama. Django. Madamdama, sweetheart. Madamdama ko na, nakit madamdama pa'y kasing yung nakarabawiso na kanya kun kat marik na kun deti ulo ti armas na isersarek nan iti ruangan ti kuwebak. Oh, Django. No, Django. Django. Di makati kailiw da ito sweetheart. Django, no. No, Django, no. Nariknak kasi nyo nga naisarek nan ti kagudwa ti armas na idita. No, saan nga mabalin? Idita mariknak nga makonsensyak. Mapanunot ko ni Darwin. Ket impeksak amin na pigsak nga nangidoron kini Django. Api nga idoron na kas. Saan nga mabalin? Saan nga mabalin dito? Nagtanga ka talaga. Monet? Anak ko yun. Monet? Api nga isusuot mo ti pantimon. Di ta pinalpas. Makatagtanga ka talaga. Kung nagsarita talaeng. Anya ka pagsaritaan ta. Madamdaman tanto agsarita ituloy ta. Saan nga mabalin? Saan nga mabalin? Anya to pas pasamak king ka, Monet. Aping agbadbado kami ten. Nakatagtanga ka talaga. Nakatagtanga. Makatiman di ka maawatan. Aday wanat. Kung nakagsarita ta, anya tinaramid mo. Ti amo kakit, ti ko nakakit. Kayat mo. Nagtanga ka talaga. Papanam marod. Tila babawi kay may dito. Papanam. Agsabli ka. Wait lang, Monet. Nagtanga ka, Monet. Nagtanga ka, nakatagtang ka. Di makalugan akon iti tricycle kasinyong manipod batak aging ga iti balay mi iti paway. Nagsangsangit iti uneg ti tricycle. Agbababawi ak nga napan iti balay da Django. Makonsensya ak kini Darwin. Api nga naramid ko. Api nga palubos ko kasay. Uray no saan man nga nagbalay ni Django. Uray man no saan mi nga naituloy ang my God. Oh my God. Inag-agkan na, kinararakop na, lamo-lamo kami. Nga naisirek na, halos naisirek na amin. Madi, mabalik di kastoy.
I-chat ko latan. I-message ko latan ni Django. Ibaga kengkwalan ti amin. Amin inikon. Ibaga kon nga. Saan ko nga ipatpatig isunag at sa bali nga lalaki nga ipatpatig ko. Ngayon ton sumarunong nga bulan kat agkasar kami. I'm sorry, Darwin. Mapakawanak ko. Sorry. In message ko nga rod kaniya Django, dati kayat ko kumanga ibaga kengkuana kapag saritahan mi, dati ipudnok kumakengkuana iti balayda angim saan kumet, saan nakmet nga naikan iti gundaway nga mangipudnok kengkuana ti amin. Nga puta, napasamak met ti saan ko mga rumbe nga mapasamak, no pay saan nga nagbalaygi. Angin panagkunat kit, kaslang liniputak ni Darwin. Liniputak ti nobyok. Liniputak ti lalaki nga ipatpatig ko. Ti lalaki nga mangikasar kanya. Inuray ko ti sungbat ni Django Casinyong. No anyamit ti makunaan anya ti reply na angim. Nakita na met ti message ko. Na-open na met da makitak met insin na. Angim di man lang nag-type, di man lang nag-reply. Siguro akit inawat nan. Siguro ada sa bali nga babae nan. Siguro akit ket na lang nga maka-score kanya. Iso nga nayaban na. Kaslawan malaking kuha na in message ko. Iso sa anak laki di nga nagbidot nga ni Darwin ti inaklon ko nga mangikasar kanya. Angim ti problema kibaga atake ni Darwin. Ipudnok nga taking kuha na tinapasamak kada kami kini Django. Angim na ipudnok yung kuha na ti amin. Kadandani nga napasamak kada kami itay. Ang mga nudinak mapakawan. Ang mga nudinan ton kaya't nga ituloy ti panagkasarmi. Diyos ko, nakatangtanga ka talaga mo, net. Nakatangtanga ka. Ay, pimpalubos mo nga kasjay. Pimpalubos mo. Saan latan? Saan ko latang ibagbagakin ni Darwinen? Nasaysaya at siguro pagsayaatan met lat relasyon mi. Urita saan met nga nagbalay ni Django. Urita saan met nga natuloy. Ken saan kuntun nga ulitin pa. Saan ton nga mapasamag pa iti kasjay. Ken agbalinak to nga napudnokin ni Darwin. Awam met ti reply ni Darwin, naawat na siguro na. Naawat nan ti amin. Naawat nan ti desisyon ko. Sabi ko matas din to mangriribok kada kami kini Darwin. Sabi ko man Diyos ko. Honey. Monet. Honey. Oh, honey. Itay pa lang atin tinidorem dada si Daem, di ka matla isubon. Ha? Kaslada na unig nga pampanunutem. Ada ka ngagpaiso dito yung angin kaslawan ka dito. Awan dito iti panunot mo. Ada ka di problema, honey? Awan, honey. Apay ka nga kasla sa bali ka ita. Kasla di ka naragsak nga nag-date ta. Saan man? Medyo madila ti pagbagik, honey, sorry. Ada ka di sakit mo? Nabandugan ka siguro, honey. O kayak tumat siguro damdaman. Ala, sige, mangantan. Mangantan. Pasensya ka na. Idi malpas kami mangan kat agpalpal pa kami kasinyong ururayin me dati bill. Kat isagsagana met ni Darwin ti pagbayad na iti kinnan mi. Idita. Ada nag-message sa cellphone ko. Iti messenger ko. Binasak. Ni Django. Ni Django tinag-chat. Adan reply na kadati in message ko keng kuana.
Jack kumakayat nga openen kasin yung gaputa at dalayang iti sangwanak ni Darwin. Angin nabasak met ten ti umuna nga paset ti message na. Uri no Jack lukatan ket mabasak ket kunana ket isuna ka di tinang sukatam. Nga datuloy na nga tilaki di tuloy na ket kanyak. Tilaki di message na ket isu ka di tinang isukatam kanyak. Akit basta awak. Nga apeng nga kasi ti chat na. Amuna ka din tinang isukatak keng kwa na. Nakitkita na ka din. Timalyawak iti aglawlaw. Amangan kunak Diyos ko. Amangan aday suna dito ket makitkita na kami nga mismo diti uneg ti restaurant. Ket makitkita na ni Darwin. Ang imas sa din ti yan na. Dangata dito eh. Honey, ha? Adda ka disap sa bulem. Itay ka pala nga talyaw iti aglawlaw. Awan. Ano nga awan? Itay ka pala nga talyaw. Awan. Adala birbiro kek ngem babaam na. Awan saan nga nasisita day chay. Sige. Tagbayad ak nga ro din at titinibilin. Sige. Nagchat manin ni Django kasin yung natikunana binasak medyo inlemeng ko ti cellphone iti isirok iti lamisaan pasimplek nga binasang nga ti kunana malasin ti langam nga saan ka nga naragsak iti dayta nga lalaki. Saan mo siguro nga ipatpatigisuna? Ha? Malasin na kano ti langak nga saan nga naragsak iti lalaki nga kaduhak. Diyos ko, ang dalaki dito hindi Django. Ang imsa din mo ti ayan na. Honey, nakabayad akon. Honey, ha? Honey, talyaw ka man nga talyawin. Pasensya ka na. Diyos ko. Ada ka di urayam dito eh. Ada ka di kamit mo. Ada ka di kachat mo. Itatay ka pala nga cellphone. Apay tim, diyak kumamadlaw nga agchat ka. O susarim ta cellphone mo, diyan ta sirok ti kalamisaan. Pasensya kan, honey. Ada nga importante nga kachat ko. Nakabayad ka din? Uwe, nakabayad akon. Mabalintan mapanin. Alain ta nga ro din. Sige, honey. Inta nga ro din. Agore ka, honey. Abay. Dumawat akla ti t-shirt na ibus ti t-shirt dito lamisaan tan. Muna ka latay ti tricycle mon. Tas sumaruno akto, honey. Sige. Darasin ma. When, honey? Waiter. Sige muna ka, honey. Sumaruno ka dagos. Sige. Nakaro din. Diyos ko. Adaman text message nan. Ang iman niya dito eh. Ha? Ladawan tinsend na. Gapu ta makuryosa kasin yung inopen ko dahil nga ladawan. Talaga nga awan na pulos ti idea. No, anya dahil nga ladawan. Siguro, pinicture na kami siguro. Bayat nga da kami ti restaurant. O, sana insend kanyak ta. Kas pamaniknik nga makitkita na kami. Iso nga inopen ko. Kas taunay, tikilaat ko kasin yung anya na kilaat ko, idita i-open ko ti ladawan nga insend na kanyak. Ladawan mi nga dua. Nga nakaida kami iti Katrina, iti uneg ti siled ni Django. Malasin ko daan nga ladawan mi dito eh. Idi siguro nobyok pa'y laisuna.
Nagkuri ka. Maturog ak dito eh. Maturog ak iti dito yung ladawan. Idinto nga sunat inang picture kada kami. Nagluko tayo siya, nag-selfie gayam nga ada kiti abay na nga maturog nga awan tibadok. Ang ibaglaki dito nakaulesak. Nga di talaang kagudwa ti, na tilaing puon ti barukong kut makitkita. Diyos ko, aping insad na kanyak ti kastoy. Pati sunagat ni awan ti t-shirt na. Malagip ko laki di dito idinobyok pala isuna. Masansanak kami ni nga umyan iti balayda. Ket masansan nga adda mapasamak mi idi. Ang imjak amo nga kasta nga picture na kami gayam. Jak amo nga ag-selfie gayam no kwa. Tano sa siririingak kumakit jak kumanugot ang ag-picture isuna nga kasi tila ngami. Diyos ko, anyat kit na sawid da ito. Yapeng insid na kanyag da ito nga ladawan. Diyos ko. Ni, adaman message nan. Anya nga taman da ito yan. Basaik man. Saan lang nga da ita tiladawan ta? Agkita ta agsarita ta. Nasken nga agsarita ta munet. Nasken nga agsarita ta. Nobya ka pa'y laeng ngem nakinobya ka niti sa bali. Agkasar kay pa'y gayamen. Dinakman la inuruuray. Manglilipot ka gayam munet. Agkita ta, no di mo kayat nga isend ko dahi nga ladawan ta. Kenda giti daduma pa'y nga nakarkaro pa'y nga ladawan ta. Kaday ta lalaki nga nang isukatam kanyak. Agkita ta, no di mo kayat tigulo munet. Ken saan ko lang nga isend dahi nga ladawan ta. No di ket ibagak pa'y kaday ta nga lalaki. Nga adda na pasamak kadata, idi na minsan nga aldaw. Idi imay ka jabalay. Diyos ko, agpangpang tamit din. Agpangpang tamit din ni Django, Diyos ko. Kanyang arti aramidik. Kit no dyak umanugot, amangan no ipaypayso na ti pangtanang, baka no ibaga nang agpaysugin ni Darwin ti napasama kada kami, idi na minsan nga aldaw. Amangan no isen na kinkwanan na kitiladawan mi. Diyos ko, saan ko? Kasi yung dahil ti problema. Ibagak ka diti amin kay ni Darwin. Weno saan? No ibagak ti kinapudno kay ni Darwin. Nga awan surok, awan kurang na. Nga ibagak pati dayjay dandani nga da napasamak mi. Idi na minsan nga aldaw kay ni Django. Amangan no dinak mapakawan. Nga natulag pa yan ti kasarmi. Nga impalubos ko nga da mapasamak kada kami kini Django nga kasay no pay saan nga nagbanlay gisuna, no pay saan nga natuloy, no pay saan kami nga naglipas. Patsik nga madilat ta. Patsik nga dadagsinlat nga basol ko dahil ngay naramid ko. Amangan no jak mapakawan ti bagik. No isinanak ni Darwin. When no ilimed ko kadilaengen. Ngayon no ilimed ko. Ket ni Django amismot mangibaga ni Darwin. Ket baka adda nga dinak mapakawan ni Darwin. Baka adda nga isinanak. No saan nga siyak tinangipod no keng kuwana. Ang mabutingak. Kasin yung iso nga nagsuratak iti programa yo. Tada kayo man di pagsaludsudak. Ibagak ka diti kinapudno kini Darwin. Uray no, posible nga isinanak, posible nga dinak mapakawan, gan posible nga dinan ituloy ti mangikasar kanyag. Bueno saan? Ilimid ko laengen. Ket bang ikararag kulatan nga saan nga ituloy ni Django ti pangtana. Inaklata kasarita ni Django. Inakagpakpakaasi keng kuwana tat saan na kuman? Saan na kami kuman nga riribukin pay? Saan ko maiso nang agbalin nga riribuk ti biyag ko? Ngalipatin na kon, nga ibawing nan ti rikna na kanyak, nga sumapulin ti sabali nga babae. Ibagak keng kuwana nga no, ituloy na ti pangtana ket posible nga agsina kami kini Darwin.
Nadagsen unay kanyak. Numapukaw ko ni Darwin iti biyag ko. Angim denggenak nga ta. Denggenak nga ta. Ni Django no agpakpakaasya kengkwana. No makisarita ak kengkwana. Balakadan dakman kasin, tulungan dakman pang-asiyo, iwanwan dakman, na talaga komplikado, nakarikrikot, nagrigat, nga sulbaren, dati nga parikot ko, jak amo no anyat aramidek. Mabutengak nga mangipudno kay ni Darwin, tinapasamak. Mabutengak met iti posible nga aramiden ni Django. Iyon na akong diagyaman kadigiti makaited kanyak ti balakad kasinyong kitagyaman akmet king kati anos mo nga nangornos nang ibasa kin nang idrama. Ito'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag iti agdama. Nabiit pa'y nga napasamag deti kasinyong. Kat sapay kuma, babaen kadigiti balakad yo ket masolbar met laeng deti nga parikot ko. Kat sapay kuma, matuloy to met laeng ti kasarmi kini Darwin. Uray no maamuan nanton, o manipod man kanyak kuno iti sabali, ti kinapudno. Ala, agyaman akmat king kakasin ti anos mga nangornos, nang ibasa kin nang idrama, ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Kasapay kumakit at damit na ibati na nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg kinagbuya. More power to your program and God bless everyone. To'y mariribukan unay, Monet, iti Paway, Ilocos Norte.